que esperaba y veía mi cuerpo crecer mientras buscaba el nombre que te di en el espejo. Fui la luna llena y de perfil contigo dentro. Jamás fui tan feliz, moría por sentir tus piernecitas frágiles pateando la oscuridad de mi vientre maduro. Soñar no cuesta, no, y con los ojos húmedos te veía tan alto, es más, en la cima del mundo. Yo te esperaba imaginando a ciegas el color de tu mirada y el timbre de tu voz, puerta de miedo. Le rogaba al cielo que te deje llegar lejos, mucho más que yo. Yo te esperaba y pintaba sobre las paredes de tu cuarto cuentos en color. Restaba sin parar días al calendario, solo tú me podías durar el mono de por ser mi princesa.
gracias por ser mi princesa. Gracias por estar aquí. Gracias doy por tu sonrisa cada día, por estar junto a mí, junto a mí. Cuánta belleza hay en tu corazón. La dulzura en tu interior. Es que no, no, es que hoy se apareció el peine. Hoy nos bañamos. Hoy nos bañamos con eso. Nos tocó. Ven que crece. ¿Qué? ¿No te gusta peinar? ¿No me gusta peinar? ¿No? Y tu sonrisa me da fortaleza. Eres la expresión del amor de Dios. Eres perfecta, muy perfecta. Gracias por ser princesa. Gracias doy por tu sonrisa cada día, por estar junto a mí. Gracias por ser mi princesa. Gracias por estar aquí. Gracias doy por tu sonrisa cada día, por estar junto a mí. Es la única que tiene. Es la única que tiene. Quería mirar tu pelo, quería mirar tu pelo. Estaba tan equivocado. ¿Y ahí mi sí se dejó? Ahí mi sí, sí. Pero con su tía, con la señora, ¿qué sabe? Lo que pensaba era en mi madre que se fue en el tiempo. Ella era lo que más amaba y me cegaba ese sufrimiento. Pero una luz que me llegó del cielo abrió mis ojos y sentí un consuelo. Y fui corriendo al vientre de tu madre. Te escuché y yo empecé a amarte. Y me puse a pensar, ¿qué culpa tenías tú, Conchita de Cristo? Yo sabré cuidarte. Cómo decirte lo que por ti siento. Cómo explicarte lo que yo te amo. Cuando me encuentro triste y agobiado, todo me altera y ando enojado. Tan solo tú con esa miradita, olvido todo, contigo me calmo. Porque una luz que me llegó del cielo abrió mis ojos y sentí un consuelo. Y fui corriendo al vientre de tu madre. Te escuché y yo empecé a amarte. Y me puse a pensar, ¿qué culpa tenías tú, Conchita de Cristo? Me llenaste de luz.
hermanos y hermanas, con gozo han vivido ustedes en el seno de sus familias el nacimiento de un niño, de una niña. Con gozo vienen ahora a la iglesia a dar gracias a Dios de celebrar el nuevo y definitivo bautismo. Todos los aquí presentes nos alegramos en este momento porque se va a presentar el número de los bautizados en Cristo. Dispongámonos a participar activamente de el sacramento. Cada uno de ustedes, papá, mamá, padrino, madrina, conoce ya el nombre de su hijo, de su ahijado. Lo coloca en la mente, el nombre perfectamente, quien va a ser su ahijado, su ahijado. Y ahora me responden todos. ¿Quién pide a la iglesia para estos niños y estas niñas? ¿Qué piden? Muy bien. Ustedes, padres, piden lo último para sus hijos. Deben darse cuenta de que contraen la obligación de educarlos en la fe, para guardando los mandamientos divinos, amen a Dios y al prójimo, como Cristo nos enseñó. ¿Son ustedes conscientes de esta responsabilidad? Sí. ¿Y ustedes, padrinos, están dispuestos a ayudar a los padres de estos niños a cumplir con esta obligación? Niños y niñas, la comunidad cristiana lo recibe con gran alegría. En nombre de ella, yo les marco ahora con la señal de la cruz. Ustedes, papás y padrinos, después de que yo haga la cruz en la frente. ¿Falta algo? Atención. Muy bien. Entonces, esta lectura nos introduce al amor de Dios. Así